kaotad legendi ka või? Midagi vist võin lugeda. Oled ilus oleks praegu, ma arvan. Starti näed ise enne? Jah. Vasak 0. Tarka bello. Täitsa putsi. Jube. Oh, käima hakkas. Vasak 4. Dubli. Vasak 4. Hakkab käima väga hea. 150 tsikaan paremalt. Tsikaan paremalt. 220, vasak 2. Dubli. 220, vasak 2, parem 8. Vasak 2, parem 2, 120. Dubli, dubli, 120, vasak 4. Vasak 4, 50, parem 3. Dubli. Parem 3 ja 2 ringi. Üks ring, veel üks. Ja minna, pala. Vasa 6. Vasa 2 pikk, läheb kinni takistuses. Pane. 120, vasa 3. Vasak 3 tugev takistus ees ja parem 6. Parem 6. 60 finis. Midagi on puudu.